Ebicweka ebirugire kuteerwa eihunga harimu Kyembongo, Kyeyibuuza hamwe na Ruhengyere ebirikushangwa omu gomborora ya Kikaati. Bamwe ahari ba chairman b'ebyaro ebyateirwe eihunga nibashaasha n'abatuura baabo ahabw'okufeerwa ebintu byabo bingi nangwa na bamwe tibakiine buraaro. Hariho abantu eki barikuba nibenda. Manya eriizooba twareeba ekintu ky'amaani. Webare abantu aba. Hakaija enjura y'amaani ebintu by'abantu byona byafa. Mbwenu Mukama ngye nyine eki naareeba eki waatambira abantu aba twena turi kubi. Ahabw'okuba Uganda omuntu waaba otakwatire aha mugyenzi waawe noofa. Efiire yoona kuruga aha muntu weena ow'ahansi n'abantu n'abantu 145 abu mpandiikire boona buri muntu seeri ya Byembogo afeereirwe. Nambwenu n'okugira ngu abanyamakuru aba baabaasa baagyendaho kakye aha nibabaasa kuba batahika gye n'ahagati bakareeba ekiriyo. Tihariho muntu otafeereirwe ekihingwa kye. Haizire orubaare ebimwe byatwarwa omutunga. Ekigwererezi kikabaho ijo, kwonka omu mazima kure ngu oteiremu amaani, n'eshaaha egi ahu turikugambira waatuhikiza obuyambi. Nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu ori omwebembezi kandi nooreeba hare kandi noomanya abantu baawe. Mbwenu hoona reeba ninkusiimira okutumanya nk'oku chairman mugyenzi wangye yaagamba, ku okurengyera aha amaju gagwire, entookye zaagyenda, emisiri y'abantu yaagyenda. Mbwenu turi ab'eshaara. Kwonka Abanyankore bacwa efumu ngu akahambo karaakutambire. Aka ku waatworeka nikimanyisa ngu n'omu maisho haine ekindi ekiriyo. Omujwekyerwa w'ekyanga eki ekya Nyabushozi airukangiriire abantu aba n'obushaho bw'obuhunga 350 hamwe n'embibo y'ebihimba. Ahansi abantu tihaine eki tubaire nitubaasa kubayamba kwonka itwe nitukusiimira nk'oyireireho aharuguru kwija okatukwatsa eki toine eki waatuyamba ky'amaani. Ntakushiisha bwire twena tufeereirwe. Naanye mbarimu, omuyaga ogwabaire aha n'orubaare ebiro 30, nkaaba ninshaba abantu baakibuuza, nainga n'ogw'omurika gw'embaare gwona. Tukaikirizaine obu obuyambi obu twatunga, hagira abaatunga n'abaareka. Itsirwe enjura y'omuyaga. Ahabw'okuba nangwa manya anteereire nyimwabazyo, eizooba rya nyimwabazyo. Kandi ku yanteerera naafayo munonga kureeba ngu eri izooba ndeebe ngu naahika aha. Ebi n'ebintu ab'amahurire nibabyeta ebigwa bitaraariire, ebitarikuta aha puroguraamu, kwonka nyowe ku bangambiire, ahabw'okuba kuruga Rutungu nangambira ngambire n'abantu nka mukaaga ab'omu kicweka omu, bangira ngu eihunga, orubaare, n'omuyaga ebigwire omu muruka gw'embaare mubaire mutakabireebire kutwara emyaka mingi munonga. Omuny'ishengyero wa Nyabushozi, Hon. Wilson Kajwengye naagira ngu obuyambi obu n'obw'okukwatiraho abantu aba nabo bakagira ahu baatandikira. Ninza kuba ndi aha disiturikiti, ripooti egyo ku baraagimpe nanye ningitwara nintaho eyangye ebaruha ningitwara omu ofiisi ya Prime Minister nimbarushabira obuyambi. Kwonka obwo butakaizire, Hati nyowe naija kwirukangirira abantu kubareeba, hoona ngyende n'engaro nsha? N'amazima, oije otureebe, oije oreebe oku tufiire, mbwenu naija. Mbwenu shi hoona nyowe abantu ku ndaabareebe ngire nti bambeka mwareeba? Mbwenu naanye naakora omu nshaho yangye eyangye nk'omuntu, nabareetera At least eki mwakuba nimuryaho kuhikya nyencakare. Gashakwa Canary Mensah ahabwa Tayari West omuri Kiruhura. Kora ki? Omuyaga reka gubateere rumwe. Mwesha hati tukore ki? Mugyende muze kubyara emiti.